Ithi beyanga. Ditema kile incwadi kaJoshua nje. Ichapter la ichaza. Khani ichaza. Benzani igcwelile. Nathila ndawo ke bayiqalena le. Nasekugqibeleni banethanda chapter 24. Khawufunde siqale pha ku verse 14. Joshua chapter 24 verse 14. Verse 14. Ithi apha kum undikhoyo mhloneleni nemnqule ngentembeko linyanisekile yahlukanani nezithixo zokhokho benu ngexesha bengaphesheya kweEfrati naseJibhithe nikhonze undikhoyo yedwa. Uthi ke ithi napha kuwe namhlanje Joshua chapter 24 verse 14. Moyikeni ke ngoko uYehova nimkhonze ngokugqibeleleyo. Moyikeni ke ngoko uYehova nimkhonze ngokugqibeleleyo. Iza kuthi lo myalezo masimoyikeni ngoko uYehova futhi simkhonze ngokugqibeleleyo. Kutsho ilizwi likaThixo. Masimoyikeni uThixo. UThixo uyayigxininisa into okubana masimoyike. Njengoba bihlele sitshiwo into okubana awukwazi ukumhlonela okanye umthobela umuntu ongamoyikiyo. Ngoba ithi apha kum undikhoyo mhloneleni. Noba singafuna ukumhlonela kodwa kufuneka siqale simoyike. Uyayiqonda? Masimoyikeni. Mayingene apha ezinhliziyweni nasezingqondweni zethu bana uThixo lo usifuna yena simoyika thina singabakhonzi bakhe. Xa umoyika ke umuntu awenzi ngokubhekiselele kuye nakanjani. Futhi uyayixabisa nento ayithethayo kuwe. Ikasisikelele. Khayifunde iqhube, khayiphinde. Verse 14. Moyikeni ke ngoko uYehova nimkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso. Ithi nimkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso. Ithi apha kum nimnqule ngentembeko ninyanisekile. Ithi liyasimnqule ngokugqibeleleyo. Ngamanye amazwi simkhonze ngokuphelelisileyo. Ithi lena endiphethe iBhayibhile nimnqule ngentembeko. Ithi incwadi yeProverbs intembeko nokunyaniseka okanye nenyaniso mayingakushini. Sibophe emqaleni uzibhale ecwecweni lenhliziyo yakho. Uba uke wahamba ngolo hlobo uyawuhlala wamkelekile emehlweni kaThixo nakubantu. Bazalwane, uThixo usifuna simkhonza ngentembeko. Njengoba simkhonza ngentembeko nje simkhonza sinyanisekile.
okanye ekumkhonzeni kwethu loo nto siyenzayo ngexesha simkhonza okanye ekumkhonzeni kwethu siyenza ngokunyanisekileyo. Ukunyaniseka ke kuthatha wena, akudibaniselani nomnye umuntu ekwenzeni kwakho. Ukunyaniseka kwakho kuxhomekeke kuwe. Yehlobo zenkosi, andikwazi ukunganyaniseki ngenxa yokunganyaniseki kukaDlamini. Beke ndathi mna Mama Uphuza andinyanisekanga ngenxa yokokubana ndisendabona uDlamini enganyanisekanga. Ndiyaxoxa. Eyona nyaniso kukuba ndifumene umngane wophephela, bendihleli nam ndingafuni kunyaniseka. Ngoku ndiziqinise okanye ndazomeleza ngoba ndibona omnye umntu owenza ngohlobo mna ndifuna ukwenza ngalo. Into ethetha ukuthi akekho nomnye phakathi kwethu singabazalwane umntu onesizathu sokunganyaniseki ngoba esazi usibani nothile onganyanisekanga. Amen. Niyandiva? Mandithi nindivile? Ndiyakwela gama unonjonga kakuhle lithi bendisithi lendigqwethethe. Andikhohlo kuba nonke benivile xa ke ngolungani zamane ndisitsho bendisithi akukho namnye umntu onesizathu mandithethe ngola hlobo, akukho namnye umntu onesizathu sokunganyaniseki ngenxa uba ezomeleza ngoba kukho nosibani onganyanisekanga. Eyokunyaniseka ingawe. Sumfake omnye umuntu ngamanye amazwi. Iyayiba? Sumfake ingawe. Gqiba wena. Ithi incwadi yeNdumiso 119 verse 30. Ndenze isigqibo sokuba ndenyaniseke. Ayithi senze isigqibo. Singenza isigqibo xa ngabe mna ndenze isigqibo sokuba ndinyaniseke. Ndidibane noDlamini owenze isigqibo sokuba nyaniseke. Xa sisobabini ke ngoku senze isigqibo sokuba sinyaniseke. Uyayibona ubana esi sigqibo sethu nangona sikuso sobabini ngulo usenzele yena nam ndazenzela. Asidicayidanga kanye. Yeba, ngamanye amazwi andizunyaniseke ukuqhubekeni kwam ngenxa yokuba ndi-influence nguDlamini. Isuka kum le nto. Mna ndigqibile uba ndenjenje. Kangangoba ndigqibile ndiza kwenza. Yes, ningagqiba ke mhlawumbi ninobabini ayikhathwanga. But ukwenza into okokubana uzungasifumani usengxakini uthi ndizifumane ndingagqibanga ngoba umnganam kangavumelane nam. Wena ukuba uyehluleka kukunyanisa kwenyaniso elilizwi likaThixo olivayo uba uthi uThixo masimoyike simenqule ngokunyanisekileyo okanye ngentembeko nokunyaniseka, yohluleka wedwa.
uza kujoyina umngane wakho ngoba naye nesisigqibo naso. Inkosi isikelele. Ke ngoku ka ugqiba ngohlobo ugqiba kanje wedwa uba uzawukhonza uThixo ngokunyaniseka nangentembeko. Othanda kwakho ekhonza uThixo ngobumenemene akakushukumisi kwesi sigqibo. Cha akakuvisi kamnandi. Akakuvisi kamnandi awuzikonwaba, awuzuxola, awuziyonwabela ukumbona ephila ngale ndlela aphila ngayo, kodwa ayizukushukumisa kule wena ogqibe ngayo. Ngoba umelezwe intoni bungashukumiseki, uyayazi indlela ofanele wenze ngayo. Yebazalwane lithi ilizwi likaThixo kuzilixa. Mhlawumbe uzawuthi umuntu ngomthetho kawusimele ngomthetho. Kuzilixa uthi uYesu unakaloku nje selelikho. Ngamanye amazwi siphila kulo. Apho abenquli abayinyaniso bakaThixo beza kumenqula ngomoya nangenyaniso. Ndiyithande kayipheli apho. Ithi kuba uThixo ufuna abanjalo. Ngamanye amazwi kuyo yonke lento eyenzeka ehlabathini esiyenzayo singabazalwane, uThixo unohlanga okanye unenhlobo okanye unendlela alindele uba abakhonzi bakhe bamkhonza ngayo. Kuba ithi la vesi kuba uThixo ufuna abanjalo. Ndiyithande ke ngoku xa igqitha apho ithi la vesi nabo bamenqulayo bamelwe ukuba bamnqule kanjalo. Ile ndawo ke ngoku ivele ifike indiphambanisa into yoba uzawuthi ngaba awukhonze United Saints Ministries uzakwenzana kanjani. Ndifuna uba ivakala njani apha kuwe. Kanimele bazalwane ningakhathazeki ndindimusa anendimanga nini. Le Bible endiyifundayo ayiyase-United States Ministries. Ayizobhayibhile zethu thina sodwa esibhalwe kanje. Nakule ndikota kuyo ke ivesi. Ithi la vesi ndikotayo kuzilixa uthi uYesu engathi yazale mamdleni. Futhi kulithuba kunjalo. Kuzilixa unakaloku nje selelikho. Ngamanye amazwi belisiza ngela xesha laqala laqhuba uba sithi sibe sikulo nangoku. Apho abenquli abayilene okanye abenyaniso bakaThixo beza kumenqula ngomoya nangenyaniso. Amen. Yeba? Amen. Ithi ke le vesi kayiqhubeka. Kuba eli xesha liza ngoba kwayena uThixo ufuna abantu okanye abakhonzi abamnqula kanjalo. Ngamanye amazwi uThixo kade ekhonzwa nakanjani. But ngoxesha ekhonzwa nakanjani yena abelindele bakhonzwe ngomoya nangenyaniso. Amen. Yaqhubeka loo nto ingenzeki kodwa abe nexesha libekileyo elibekele bucala ukuze yenzeke loo nto. Amen. Endiza kwenzeka nokuba nakazifaki kulo move. Amen. Inkosi isikelele. Amen. Ithi ke iBhayibhile kuba abamenqulayo bamelwe. Ithi kuba ufuna abamnqula ngolo hlobo. Ndithi ke ndiyithande kakhulu nale ndawo iqhubekayo ke ngoku umva wayo le vesi. Uthi kuba bonke abamenqulayo bamelwe ukuba bamnqule ngolo hlobo. Ngamanye amazwi wonke ke ngoku umuntu othi ukhonza uThixo unyanzelekile amkhonze ngolo hlobo. Amen. Ile nto ndithi ke ngoku kulapho mina sendifike ndifuna ukhazelelwa indawo yonke ubana yes I understand mhlobami awukhonzi e-United Saints Ministries but ilizwi likaThixo uliva kanjani? Uliva kanjani? Njengoba sithi iBhayibhile uThixo ufuna abantu abamkhonza ngomoya nangenyaniso futhi ufuna abantu abanjalo and nabo bamenqulayo bamele uba bamkhonze kanjalo. Wena ifika ithini kweyaphi area? Kanibambeni le ndawo ehlobo senkosi.
ubuhle uthetha into apha esiqhibithetha ethi ngokokaThixo njengoba imithetho ilishumi uyithetha pha kwi-discussions uyenze yonke elithoba ungenzi ube ungu-9 out of 10 uthi ngokwemarking kaThixo ungu-0 out of 10 ngokwethu imarking singabantu nam ndingasindiswanga ungu-9 out of 10 ungu-90%, ungu-level 7, ungu-A ngokwela xesha lethu. Kodwa ngokokaThixo ungu-0. Kunjalo nyani? Nyani? Kunjalo? Ngoba kunjalo bazalwane. Ngoba ithi iBhayibhile unikwe imithetho yalishumi uyithobele elithoba uqhubeke komnye unetyala layo yonke. Nanku lo zero apha vela khona. Unetyala layo yonke. Make sizapha ke mhlawumbe imithetho yeshumi kuwe izaba mininzi kakhulu. Uvile ezwini likaThixo kuthiwa kuzilixa apho uThixo abenquli bakhe abayinyaniso abenene bezamenqula ngomoya nangenyaniso kuba ufuna banjalo kwaye nabo bamenqulayo bamelwe ukuba bamenqule kanjalo. Wena awugqiba wenze izinto uzithandayo apha emsindisweni ungazenzi ezi ungazithandiyo phofu uThixo abezibiza izawuthini yakho imeko. iBhayibhile ithi kayithetha abazalwane andani noba nisayikhumbulana ezityilelweni ngexesha sasephanomist ubana njengoba uThixo engakhange asiconge nengilosi thina sithi sawusinda kanjani ngoba kasiconganga ingilosi ezingakhange zathobela. Ithi iBhayibhile sibotshiwe hadesi zilindele umgwebo kaThixo. Thina sawusinda kanjani? Thina sawuphuma ngelithini emhlabeni? Asikho exempted. Asi-excusewanga. Iphinde ithi iBhayibhile abazalwane uba nawuthi ndiya esityhilelweni sikude. Ithi iBhayibhile uThixo akhange wacenga amaSirayeli awungakhona. Khange wacenga. Ahlangene nengqondo yakhe. Ithi kukangakanani ke kuthi besihleli kakade semdili wasendle. Kukangakanani kuthi. That means nathi akazusicanga nganto. Nathi akazusifumane sicengile. Into ayifunayo ukubana simoyike. Yebazalwana. Nditsho noba uThixo efuna simoyike. But ufuna simoyike for our own good. Hey. Awuthixo makasincede. uThixo ufuna simoyike. Kodwa ekumoyikeni kwethu mama uphuza loo nto izosiza yena izonceda thina. Ifana nongayenzi kwethu loo nto afuna siyenze yokumoyika singamoyiki kwaloo nto izawufika ibethe thina. Itsho njalo kayithi ungumgwebi onobulungisa. Ngangokubana engumgwebi kodwa akatsulelanga akaqondanga ukuthi nasigwebe. But kuba siye sangalungisi sangayenzi lento ayibizayo uzofumana enyanzelekile uba asigwebe. And nasebusigwebeni kwakhe uzasigweba ngoba sikufanelekile uba thini asigwebe ngoba siyenzanga lento befuna siyenze. Inkosi sisikele. Ithi pha besikhona mini
uThixo ubiza ntoni na kuIsrayeli ingekuko uba umoyike umkhonze ngokupheleleyo umthande. Ndicinga uba ngumalakhe uthi kuxelelwe emntundini akubizayo uYehova kuwe ukuba uthande okusesikweni wenze inceba. Inkosi sikelele. Ngamazwi kaJoshua la. Yes. Susani oThixo ababekhonza bona oyihlo phesheya komlambo. Xa niseniyenza ke loo nto qwalaselani uba nihamba kwezi ndawo. Yithini? Susani oThixo ababekhonza bona Phinde ifune. Susani oThixo ababekhonza bona oyihlo phesheya komlambo naseyiphutha. Nimkhonzeke uYehova. Ithi leyam nikhonze undikhoyo yedwa. Mamelani ke uthi pha kutsho uJoshua uthetha namaSirayeli qobo. Susani ke ngoko oThixo ebebekhonzwa phi ngoyihlo ngaphesheya komlambo. Uzawuthi ke wena singenaphi kapho ke thina? Sisuka phesheya kophi umlambo thina? Eyethu into thina ekufuneka siyisusile masisuse yonke lento uThixo angayifuniyo apha ebomini bethu. Ngamanye amazwi thina abazalwane ngoku ekumkhonzeni ekubeni siyiva lento uba uThixo ufuna simkhonzeni kanjani. Uthi ke ngoku masisuse yonke lento ilizwi lakhe liyikhombayo apha ezintulweni zethu uba ayimelanga uba siyayenza okanye sihamba nayo ekumkhonzeni kwethu. Niyandiva abazalwane? Ndithi athi okay. Ithi iBhayibhile uThixo uthe ukusitshintsha isimo sethu esidala ukuba sifuze yena. Ngoku ngoku kube ngumgwebi ke onobulungisa. Nami zawuzama uba ndimfuze. Sithi sicelo ngapha khawusiphindele khole ndawo siyiphethileyo. Inkosi sikelele. Ithi iBhayibhile isixelela uba masikhonze uThixo yedwa. Simkhonze ngokumoyika. Phambi kokuba izotsho uba sikhonze undikhoyo yedwa kulena yami iBhayibhile ithi susani izithixo bezikhonzwa ngoyihlo phesheya komlambo. Kuba isizathu sobathethe kanje kuba uthetha namaSirayeli athathe izithixo adibene nazo bezikhonzwa ngoyisemkhulu abadibane nazo kwiintlanga phesheya komlambo. Ndithi ke ngoku azikho ezo zithixo kuthi khange sibe nazo kodwa zikhona. Lithiwa ndim ke ngokuni masisuse yonke lento ilizwi likaThixo liyikhombayo ukuba ayimelanga uba sihamba nayo njengabakhonzi bakhe. Masisuse yonke lento ilizwi likaThixo elingayivumeliyo kuthi. Yeba nazo uThixo thina efuneka sizisusile. Ungathi ke ngenye ixesha mhlambe athi omnye umshumayeli yeyi zikhona ezithixo. Azikho inkani phakathi kwabazalwane? Ithi iBhayibhile ngenkani. Ayiphinde ethe eBhayibhileni ukuba nenkani nqwana ukukhonza izithixo. Iyatsho ne? That means ubunenkani ukule ndawo amaSirayeli ayikuyo. La athetha kuJoshua ngoku. Okanye mhlawumbe uthi uyaphazama undisakuthe kakhulu.
ithi neBhayibhile xa ithi ukungamthobeli undikhoyo nqano ubugqirha ayithi ukungathobeli bubugqirha itsho uba kaloku ithi uba ithi ke ukuba nenkani nqono ukhonza izithixo ngamanye amazwi kunenkani awehlukanga nto emntwini okhonza izithixo yayiba amen okay ndiphinde ndibuye ke ngoku samkelekile ke inkani apha kuthi njengabazalwane azamkelekanga ngoba ngokwamaGalati zimisebenzi ingasesikele masisuse inkani yayiba bendiyenze lula ke ngelaxesha ubana ndisithi masisuse yonke le nto ilizwi likaThixo liyikhomba ilizwi likaThixo liyayikhomba yona ngoba uba ndizawubala uzawuthi kangayibali tata but uThixo uyayikhomba apha kuwe empilweni yakho umoya engcwele uyazikhomba ezindawo apha empilweni zakho omawulungise zona buyela kuzo Nkosi buyela kuzo zonke izindawo uThixo angazivumiyo ezimpilweni zethu ngelizwi lakhe zezithina kule mihla efuneka sisuse zona nindiva kakuhle zonke ezindawo ilizwi likaThixo elingavumelaniyo nazo apha ezimpilweni zethu zizo ekufuneka ke thina sisuse zona ndigqiba uthini amen ithi incwadi yendumiso ilizwi likaThixo linika ukuqonda izidenge ngamanye amazwi izidenge lizinika ukuqonda ngamanye amazwi ilizwi likaThixo lisusa ubudenge lithi kwenye indawo lakutyhilwa ilizwi lakho uThixo kutsho kuthi kaloku bakutsho ukuthi qwenge ngamanye amazwi uthi ukubone kangcono bona kangcono kaloku uthi uqaphele ezindawo ke ngozingafunekiyo uzuze inkwesisikeleyo Akafuni 15 uyayiba ithi nikhonze undikhoyo yedwa ngamanye amazwi okokuba ngaba anisusanga ezi zinto nizobe anikhonze undikhoyo yedwa uba unenkani uzokukhonza nenkani zakho uzawuthi uThixo sithi inkani ithi no uba uhambe ngokwenkani uzakwenza lani bilizwe lelithi ithethe uzawuhamba ngenkani zakho into esisikeleyo ngoku ke ngoku ungalibali wena uqhuba ungumzalwane kanti akulungi verse 15 ke ukuba kubi emehlweni enu ukumkhonza uYehova ziyuleleni namhla oyena niyakumkhonza nokuba ngoThixo ababekhonza bona oyihlo ababephesheya komlambo nokuba ngoThixo bama-Amori elihleli ezweni lawo ke mna nendlu yami siyakukhonza uYehova amen niyaba akanyanzeli uThixo futhi uzawuhlalela inene njengokuba wayelinene uselinene usaza kuhlala elinene uthi ke ukuba kubi emehlweni enu ukumkhonza undikhoyo khethani ngoku ukuba nokhonza bani na nina phakathi koThixo baseMesopotami boyihlo noThixo bama-Amori enika umhlaba wawo kodwa mna kunye nomzi wami siyakukhonza undikhoyo khanini nizenze Nkosi ukuba umzekelo uThixo akafuni
singabakhonzi bakhe sibe nenkani. Wena ube uyazithanda inkani ziyakusebenzela. Uverse 15 uthi kuwe, khetha ke ngoku uba kuba ukumkhonza undikhoyo, ngamanye amazwi ukumkhonza amazwi kukwenza lento ayibizayo. Kubi ukuba kube emehlweni akho ukuyenza lento ibizwa nguThixo. Khetha. Ngamanye amazwi uthini? Sukuqhubeka usithi ngumkhonzi wami. Hlala ezinkanini zakho qha. Ndithe xa iphela le verse ingu-14 apha ngentla, kulena yami iBhayibhile ine clause ethi nikhonze undikhoyo yedwa. Ngoba nguye lo besithi emthethweni, kuba mna Yehova andisherishi izuko lwam nanto. Kuba mna ndinguThixo andilusherishi uzuko lwam. Andabelani namntu ngozuko lwam. Ngamanye amazwi, uba ukhonza mna, khonza mna qha. Kungenjalo ubuzawundidibanisa undiyeke. Isho loo nto kayithi kuba ndinguThixo nekhwele. Ikhwele yilaa nto yokubana not ikhwele, ingalikhwele. Ubukhwele lingakunye nekhwele. If there is a line is very small. Ubukhwele kubana uba kuthiwa umzekelo utata kaBukane unobukhwele, akafuni ukudibaniselana nomnye umuntu nomama kaBukane. Umama kaBukane ufuna ibe ngunkosikazi wakhe yedwa. Kungabikho ndoda ethi nayo nam ndithi hayi ingumfazi wethu nale nkosi. Inkosi esikelele. Uthixo njalo. Okokuba ke ngoku njengoba enjalo ke uthi yena indlela enza ngayo, wena khetha. Nansi indlela mna ndifuna kwenziwe ngayo kum. Wena ke ngoku khetha ubana uyangenana kule ndlela. Kodwa okokuba ngaba uyarhala uba ungene kule ndlela kodwa ungakuthandi nozilahle ezinye indlela, vele usukuyeke undiyeke mna ecaleni uhambe nezo ndlela qha. Amen. Inkosi isikelele. Yile nto ke ngono uJoshua baxelela loo nto. Uba khethani. Futhi nendlela emanikhethe ngayo, qalani nijonge uba niyayamkela nale ndlela uThixo ayibizayo. Amen. Emehlweni enu kunjani ukumkhonza uThixo? Nikubona kukuhle okanye nikubona kukubi? Ebazalwane isho ukuthi namhlanje la mina yesitsho kumaIsrayeli, khawujonge wena apha emehlweni akho phambi kwakho. Kwezi zinto uThixo angazifuniyo apha ebomini bakho, khawuzijonge. Ujonge uThixo. Kubi ukuba uyenze le nto uThixo ayibizayo. Uba kubi decide kaloku. Khetha uba uzoqhubeka nazo. Asiyeke iBhayibhile itsho. U16 uthini? Aphendula amaIsrayeli. Verse 16. Baphendula abantu. Mamelani ke ngicela ke simameleni kakuhle nabazalwane abazama ukuyekhokozela. Baphendula abantu. Ebethethe abantwini. Baphendula ke ngoku abantoni? Abantu. Amanzi abalekile mavuzana. Bathi makubele kuthi ukumshiya uYehova sikhonze Thixo bambi. Ethi apha kum aphendula amaIsrayeli athi thina asisoze sahlukane nondikhoyo sikhonze Thixo bambi. Ibeka kanjani apha kwena? Makubele kuthi kude kuthi umuntu ozela makasukume asukuma phinde ahlale phansi, asukuma phinde ahlale phansi.
ndifuna ke niyive le nto. Athi aphendula amaSirayeli abheka uJoshua ethetha nawe. Mamela nasekuphenduleni kwa uzawuva. Awukathi azikho izinto uThixo athi zikhona masizilahle. But asukathi aphendula athi makube le kuthi. Akathi sizawuzilahla. Kaloku impendulo ibimele uba iyavela kumaSirayeli. Ibimele uba ithi kumxa irrelevant. Siyeva uThixo izihlabo zakhe. Siyavuma ezindawo azikhombayo uThixo nyani zikhona phakathi kwethu. Siza kuzisusa. Umbuzo ubukhangu intetho nekangekho into ethi nicinga umlahla nondikho noba nicinga umlahla. Inkosi sikelele. Aphendula amaSirayeli athi makube le kuthi. Kaphini 16 verse 16. Baphendula abantu bathi makube le kuthi ukumshiya uYehova sikhonze Thixo bambi. Sebamshiya. Makube le kuthi ukumshiya undikhoyo. Kodwa sebamshiya ngokubatshoyo. Yebethuni andazi noba nindifaka siyalazi libali. Zeke nizijongele nani libali. uJoshua kubo akathi ndihlatyelelwe nguThixo uba nicinga ukumshiya uThixo. Uthi kayithetha nabo susani uThixo. Ngamanye amazwi ndiyafuna ukuthi ke njengoba uJoshua ephila nabo ebebazi ababantu okanye uyabazi ababantu uba abakhonzi uThixo ngenhliziyo epheleleyo. Bambaxa bakwanazo nezithixo apha phakathi kwabo. Ngoku kuphendula kwabo bona ayompendulo yabantu asebamshiyayo uThixo. Impendulo eleba inikayo ongathi basahamba noThixo kanti sebamshiya. Uba kaloku bebesahamba naye ngeke ungathiwa suswane ngekuthiwa ningaze. Ususane lo hayi kanimeni ke bazalwane. Uyakwazi uyisusa into engekhoyo? Kuba ndicinga base silungu ngazobekele ipesi ngapha kwengalo yakho ikwa left. Qha ndithi susa ipesi kodwa akayibeki. Ayikwazi. But kandifuna ungabisayibeka ndithi ungabisayibeka okanye ungayibeki. Andizuthi susa. Kanti ndithi susa ngoba ikhona. Ilento ke ngoku ifuna nathi make siphucuka apha ekuphulaphuleni nake sekuyiqondile into. uThixo xa esithi masiguquke. Singathi uThixo athi ngokwathi mandizoguquka okanye mandiguquke ndise ndithi Thixo ndincede ndingazendone. Futhi mandiguquke ngoku ndisuke ndithi na Thixo ndincede ndingazendone. Ngamanye amazwi ndiyayiphika okanye ndivumelane nokuthi ukhona ungenzi kakuhle ngoku. Inkosi sikhale. Aphendula igqiba apho kuyoqala. Athi amaSirayeli mayebekudele ukuthi loo nto leyo ukumshiya undikhoyo. Ngamanye amazwi ngokokwawo awamshiyanga. Okay? Makube le kuthi ukumshiya uYehova sikhonze Thixo bambi. Okay. Ithi ngapha kum aphendula amaSirayeli athi thina asisoze sahlukane nondikhoyo sikhonze Thixo bambi. Asisoze sahlukane naye. Abayi kule kuthiwa mabayenze mabasuse izithixo. Into abayenzayo bathi ngamanye amazwi kum sizisusile njengobebiza
singasusanga njengoba singafuni soze sahlukana naye. Kangangubana ngoku sebemshiyile bamkhonza kunye nezithixo mamelani. Abazalwane uThixo ukuba ngaba umkhonza nenye into sivele xa besithi akasherish lusuku lwakhe nanto. Ngamanye amazwi awubongi yena ubonga nenye into. Undincedile uThixo apha kule nto inye kwakule nto inye andincedile amachesi akwethu. Undincedile uThixo nezinyanya zasekhaya. Bathi abantu ababhabazayo. uThixo akasherishi usuku. Uba ukuncedile ukuncede yedwa. Uba kukhona nenye into akekho apha. Yeka. Ngamanye amazwi uba bakhonza nezithixo bamshiyile kaloku yena. Le nto bathi abasoze bayenze sebenzile. Cha ke ngoku abazithathi ngoba bayenzile. Ingxaki ikhona. Bamshiyile uThixo. Kodwa bathi sobona, bathini ngemilomo yabo bona, abasoze bamshiyile. That means ngoku sebemshiyile uThixo abaziboni babamshiyile uThixo. Ngamanye amazwi ngoku bangamkhonziyo uThixo bathi bona bayamkhonza. Ingasisikele. Khawufunda 17. Verse 17. Kuba uYehova uThixo wethu nguye osinyusileyo thina nobawo bethu ezweni laseYiphutha. Khawumapho ke. uThixo ukhomba inguquko kubo. Bona bazochaza imisebenzi emikhulu kaThixo ayenzileyo. uThixo uthi kubo susani uThixo benhlanga abebekhonza ngohlobeni phesha komlambo. Nezithixo ezikhonzwa ngama-Amori enihlele emhlabeni wawo. Bathini bona xa bephendula? Makube le ukumlahla uThixo, soze simlahle uThixo. Lo Thixo kaloku lo wasikhupha eJiphethe. Uba ndandingafumani bantwana ekuqaleni, ngoku uThixo akhonza inguquko, akhombe inguquko kumba mandiguquke ngendawo ethile, soze ndimlahle uThixo. Kulo Thixo wandinceda kwakunzima kum, wandipha abantwana nangalo bafumana. Soze ndimlahle uThixo. Ewe le nto seyenzile ayizujika sewayenzayo. But ayithi ke ngoku all things aware. Ayithi lonto zonke izinto zihamba kakuhle noba zihambe kakuhle. Ewe wayenza lonto. Siyavuma. Kodwa ngoku ndityekile. Ndikhwelekile. Ekasisikelele kuqhuba. Verse 17. Kuba uYehova uThixo wethu nguye osinyusileyo thina nobawo bethu ezweni laseYiphutha endlwini yokukhoboka. Awayenzela emehlweni ethu lo miqondiso mikhulu. Wasigcina endleleni yonke esahamba ngayo nasezizweni zonke esaqanda phakathi kwazo. Ufuna 18. Verse 18. wazigxotha uYehova zonke izizwe nama-Amori abehleli kwelozo phambi kwethu. Nathi siya kukhonza uYehova kuba nguThixo wethu. Amen. Niyayivalela senjuba siyayimpendulo le. Niyayivalela ndiza ngayo kule nto bayithethayo. Ebethini uJoshua phambili. uJoshua uthe makususwe izithixo. Bona bathi makube le wathi mabasuse izithixo wathi mabakhethe ukuba babona ukubi ukumkhonza uThixo mabakhethe. Yekabela bona bathi akasidingo sokhetha nokhetha Joshua. Baye emkhethweni abayi akasidingo sokhetha Joshua sesakhetha.
sihamba naye ndiyamvuma dida uyafohloza ndiba ngavela ngapha uyafohloza ndiba ngavela ngapha uyafohloza uyandinceda bazalwane enhlizweni yakho uthe chu umoya oyingcwele susa lento susa lento uthe chu umoya oyingcwele uthetha nawe susa lento tshintsha esi simo yeka ukwenza izinto kanje Thixo anceda kakhulu ngexesha uthandaza umoya oyingcwele atyhile kuba guqukela into ethile awu ulungile Thixo wethu umhla kakho nganga haleluya wenza ingxolo egquma lento uxelelwa yona ukubana yenza wenza ngqo lento esenziwa ngamaSirayeli niyawa ebenika choice uba make ahlole uThixo ajonge uba kulungile uba bayenze lento athi uThixo mabayenze nokuthi kubina emehlweni abo ukubana bayenzele uThixo athi mabayenze awugqiba bakhethe nini ngoku bayakhethe exactly ngalandlela wethe ebethetha ngayo uvuyisa abenzukweni kwi discussions uthi ndithi kandifunda iExodus nebas uthi ndithi kandifunda incwadi yeExodus ndifunda ngamaSirayeli kusemfudukweni incwadi kaJoshua iqabula phaya imfuduko incwadi yemfuduko iExodus uthi ndithi kandifunda iExodus ndifumane thina ngqo kule mihla siphila kuyo linjalo ke lizwe kaThixo uyabona ke ufumene understanding kule nto ngafunda amaSirayeli ajonge yonke lenhlota yenza athi kwe aba hayi abantu kwakumnyama ebhodini apha ka uthatha amaSirayeli uthelekisa nendlela kwenzeka ngayo kule mihla sikuyo kwenzeka exactly no amaSirayeli nangasawafa kuthiwa mawasusa izinto awaye kususeni izinto thina kuthiwa masiguquke sisuke sobonga uThixo senza ngqo lento base bachaza imisebenzi emikhulu kaThixo futhi ugqiba kwabo uchaza lemisebenzi emikhulu kaThixo uyabava bathi njengawe uthe uJoshua kaloku babakhethiza wathi mna ke sendigqibile uba zawukhonza uThixo nendlu yami bathi njengawe nathi hayi nathi njengawe bekuqala kwayintoni ukuthi ngacimba ubhedele Joshua nathi sisho ekwasesigrele kafunda verse 19 wathi uYoshua kubo abantu aninakumkhonza uYehova ngokuba nguThixo oyingcwele nguThixo onekhwele akayi kuzithwala izirheqo zenu nezono zenu akashukumisekanga uJoshua into bayithethayo akashukumisekanga yile mpendulo yabo ubaxelela uThixo into azayenza ithi apha ku verse 19 uYoshua wathetha ngamaSirayeli wenjeje aninako ukumkhonza undikhoyo nguThixo owahlukileyo unguThixo onekhwele ngamanye amazwi ikwakunye nalantu bethethayo ubana akabelani namntu nosuku lwakhe nansi into ayithethayo unguThixo onekhwele ngamanye amazwi unguThixo ongasherishiyo sesiyazi ke intoni angayisherishiyo lusuku lwakhe akabelani namntu ngalo akabelani nanto ngalo ufuna luze kuye okanye lungezi balusi
uba ubona kufanelekile uba ungamnika izuko uhlala ungamniki ndaweni yoba uthi uzamnika kunye. Yayiba akafani nami ndingathi hayi ungandinika sidibane noDlamini sabona thini basehlulelana kanjani. Noko kaloku unothi sawunikela kucabuza unganikeli ngoba ingxaki asizukwazi ushenjayi. Noko kanti sijonge eseshumi sakho baseshumi sihle. Noko njengoba sinomthusa sesidibanwayo. Uyayibona? Uthixo kunjalo kuye. Uyinikeza yena into okanye awuniki. Ingozi ke ngokuthina singabantu kubana sithi ngoku angayithathiyo sithi siyakunika qha. Uyabona uyayithatha noma uyithathi na. Akanjani uThixo ungayenza lo nto emntwini. Ndikunikile. Hayi andiyifundi sendiyishiyile ilapho uzobona wena uyenzayo. Yabona ukunika ngenkani. Uthixo kunjalo. Uba uyishiyile uyishiya usithi ngelakho unikele ngayo ethe yena akafuni unikelo lolo hlobo izawuhlala kulaa ndawo uyibeke kuyo uthi uphinde uyithathe uba ucinga uyithatha yena engayinanzile uyishiyele kwawena ebeyithethile kuwe uba ihamba kanjani. Inkosi sikelele. UJoshua ke ngoku uyabaxelela hayi aninakumkhonza nini uthi khona. Le nto ndithi kuJoshua wayephakathi kwabo wayebazi. Uyaqaphela uyazazi benento athetha ngazo zikhona abayi kuzo. Uthi aninomkhonza kuThixo ninje anisoze niqhubeke nokukhonza uThixo ngohlobo nenza ngalo kuba lo Thixo wahlukile. Uyabona bathatha nje le commitment basoze bohlukane naye kodwa basithele ukuba lo Thixo wabo wahlukile. Uyabava babathi makube le kuthi ukumshiya uDikhoyo. Bona bayibhudile uba lo Thixo wahlukile. Ngamanye amazwi amazi. Ngokuba bebeyazile lento njengoJoshua. UJoshua uyayazi nansi abaxelele. Uba hayi aninamkhonza uDikhoyo nini. UDikhoyo nguThixo wahlukileyo njengoba nina nimfanisa nawo yonke into nje. Lo ngxaki ke ikho ebazalwaneni ngoku. Thixo ya understand. Thixo uyayiqonda lento. Wakwathi umzalwane phakathi kwethu uba izulu lilala abantu bengasoze ndingene kulo kodwa makabonge uThixo kuba izulu lekaThixo. Yamazi boy sithi ndikutolikele namntu uhlala nabazalwane wayesithi enhlizweni yakhe ubizulu ibilelenu bengasoze ngene kulo qha makabonge uThixo eloleni lelakhe. Kanti sithetha ngabani thina? Uyayibona bakafuna ukwamkela uba lo Thixo izulu lelakhe ubiza ntoni kuye? Ushifta ukuthi nezinto sezibizayo sibizwa sithi uThixo kabizi lonto. Yabazalwane masiyazi ba uThixo nguThixo wahlukileyo. Akabelani namuntu ngosiko lwakhe. Nanku lo mehluko wakhe. Inkosi sikelele. UnguThixo onekhwele. Seba. Ithi ndifuna ku-19. UYoshua wathetha namaSirayeli wejeje. Aninako ukumkhonza uDikhoyo. uDikhoyo nguThixo wahlukileyo. UnguThixo onekhwele. Akasayi kukuxolela ukumvukela kwenu nokumona kwenu. Bamvukele. Bamonile. Bathi bona akho ngxaki. Kongxaki ikhoyo phakathi kwethu noThixo. Soze sahlukane naye. uThixo uyakhomba ngelizwi lakhe lungisa le ndawo sihambe kakuhle. Hayi bazalwane ndimthanda kakhulu uThixo. Soze ndimlala. Sawuhlala nayoko yonke imihla uphila kwami. Akukathi wabhambathisa ngoku. Kuthi wasusa lento.
lungisa lento liyezi ithuba lokuhlaza isibhambathiso uthi ndiyanqophisana nawe mandibe ngokwakho liyeza kafuneka uyenzile lonto akukho ngxaki uzawuyenza kodwa ngoku kuthiwa susa lento susa lento inkosi sikelele andiyazi ithi napha kuwe ngoba ndifuna la ndawo iliyokugqibeleni phaa ubana uThixo akasoko uza kunyamezela ukukreka kwenu nokumona kwenu akayikuzithwala izikreko zenu nezono zenu akazuzithwala ngamanye amazwi makukhumbule ke ngoba ngulaa Thixo umnye lo uthetha lo athi akamenzi msulwa onetyala akamenzi msulwa noba onetyala ngathi yena akanatyala yena akamenzi msulwa enetyala nje ungulaa mgwebi ulungileyo umgwebi onobulungisa awufundi 20 verse 20 xa nithe namshiya uYehova nakhonza oothixo bolunye uhlanga wojika anenzele ububi anigqibele emveni kokuba enenzele okuhle ingasisikele uthi ke uverse 20 kuyo yaye ukuba niyamfulathela nikhonze izithixo zasemzini wonijikela anihlisele ububi wonichabalalisa niphele ngoku kanye ebekade eniphethe kakuhle atshintshe uyawuyeka uba ngunoThixo ngoku ebejonga uba izinto zihambe kakuhle kuthi asithini asehlisele ububi ukuba asivumi ukuya kule ndawo ekhonzayo uyabaxelela uJoshua uba nitshintshi nima kule ndawo nime kuyo anivumi le nto uba animkholisi uThixo lo Thixo ngoku senenzela okuhle kanye okunikuthethayo akakuphikisi unenzele ezi zinto kodwa ngoku senenzele ezi zinto uba anitshintshi uyawujika nenzele ububi anitshabalalisi kuphela zangayenze loo nto uThixo kumaSirayeli zangazithoba inyoka zabatye sehluke bithi inkosi sikelele kuba sesizawuyeka ufunda 21 verse 21 bathi abantu kuYoshua baphendule zabo yes but ndiyayithanda apha kuba bayaphendula akathethi yedwa sizothi abantu bade bathini noma nethetha enevela ucaba abantu abayivumi lento baphendula abantu ake sive le game babazawuzana enyanini baphendula abantu kuYoshua hayi siyakukhonza uYehova thina yebethuna bamamela abantu ibisithi lento susani izithixo phakathi kwenu baxelelwa abantu xa bethi hayi soze simlahle sizawuhlala naye wathi uJoshua uThixo nguThixo owahlukileyo uYehova uThixo wethu uThixo nekhwele akasinyamezeli isihleko akamenzi imsulo letyala bayiva nje leyo awugqiba bayibeke ecaleni soze simlahle thina uThixo Joshua ithi abantu bathi kuYoshua hayi bo thina siza kukhonza udikhoyo abayizoja kule ndawo bakhonjwa kuyo leyolungisa ayikawusiyeke kasimele ndizawuthi ke umzekelo uba unenkani akhona nabanye abanenkani ke ndibabone indodana uba unechiki bakhona nabanye abanechiki
yazi angaze ahlala umuntu ke nezinto engafuna usuka kuzo. Mhlawumbe umuntu ugogobele kulanto amacawa agogobele kuyo ulinde ugugisele. Hayi mhlawumbe nami ndazendigugisele lezi zinto. Ndiyabona zona azikho right ndiyavuma. Kodwa ke hayi uThixo uzanigugisele kwambeni kwethu uthiwa susa bhubhisa ngokwamakolosi. Lento uThixo athi yibhubhisa. Susa lento uThixo athi yisusa. Cha amaSirayeli awayi nokuya kuleyo. Yethi nasawuzikhonzela uThixo. Zawuhlala apha esweni bazalwane. Soze ndiye ndawo. Hallelujah. Zawuhlala esweni soze ndiye kuYesu. Thanda kakhulu. uYesu yena uthe qolo uyakhomba. Hayi umkani uSawuli uthiwa mabatshabalalisa ama-Amaleki. La muntu ebemnika umyalelo uba awutshabalalisa ama-Amaleki ufika kuye eyazi kakuhle uba akayenzanga ngohlobo lokuthi ayenze ngayo lento. Uthi ndilenzile ilizwi lakho ngobunjalo balo. Umprofeti uthi ke ngoku ubulenze ngobunjalo balo ingxolo yantoni endiyiva apha ezindlebeni ingathi kukhala igusha nenkomo. Oh, uthetha ngezigusha. Amadoda omkhosi aye athi lesithini statement sakhe ndilenzile. Bazalwane make sibuyelele kuThixo ngenhliziyo yethu yonke. Sikhonze uThixo ngokunyaniseka nangokuthembeka ngokubiza lonto. Masizilahleni indlela zethu ezingendawo. Hayi sizamkhonza thina uThixo. Sizawuqhubeka noYesu wethu ngeke simlahla. Abayi kuleyo ba masizilahleni indlela zethu ezingendawo. Hayi bayiva nje. Hayi khawume uyathanda uchuba. Uyazithanda uya kwezindawo ungayiwayo ngabanye kuzo. Khawuke nawe uthethe ngokufana nabanye. Shapha phambili unalelo uzenzo madala futhi. Nithe nimgxeka omnye xa ezama ukuhambisa endleleni ngqo. Unawo lento zenzo madala futhi andiyazi uqhatha intoni. Ngoba awufuna uyiqonda le ndawo idinga ubana ilungiswe. Uhlala mamelane hlobo zenkosi. Akudingeki ukuba sibe kanti simkile kuThixo ube kanti simke umuntu kuphele kwantu. uThixo akafuni sibe necala elinobuThixo, sibe necala elinehlabathi apha kuthi. Ngoba ithe lonto injalo, uba ngaba unecala elinoThixo, ube necala eligcwele uSathana qho. uSathana unebango kuwe. uThixo akayifuni lonto. Uba uSathana benebango apha kuthi. uSathana makabange ukuba nebango kuthi engenalo. Asityhole. Kulapha sityhola khona. Athi senzile singenzanga. Yebo uyabanga nje uyazinyokonyelisa. Kungekho nto athi ngenxa ngowamlo. Inkosi sikelele. Athethe uJoshua. Wathi ke uYoshua verse 22. Ningamangqina enu ngokwenu ke ukuba nina nizikhethele ukukhonza uThixo. Ningamangqina enu ngokwenu ke ukuba nina nizikhethele ukukhonza uThixo. Ewe singamangqina batsho abantu. Uyazi babathini ke umuntu? Ndinicacisele yonke into ngoThixo. Ndinixelele yonke into ngayo. Ndabunixelela nokuba uzenza kanjani izinto. Nashiyeka nina nisazi kakuhle uba ninjani. And ningabantu abantamela ukhuni kanjani. Nathi nizawuqhubeka noThixo. Ningamangqina enu ke ngokwenu uba nina nithe niyakhetha
ukukhonza uThixo. Ngamanye amazwi ke ngoku anti bathe bazamkhonza enjani eke into elindelekile ke ngokuba uThixo ngoba uba batshintshi enze nje ngokuba eshilo uba uzokwenza ekungatshintshini kwabo. Bazawala xa besithi uThixo sisukele apho kulapho kuzawungena khona babunqina ningamangqina enu ngokwenu ukuba nina nithe niza kumkhonza. Ndinixelele uba ufuna ukukhonzwa kanjani and wenza kanjani ongamkhonzi ngale ndlela abuyisa ngayo. Naxa esenza ke ngoba ekwaphulweni komthetho wakhe sivile kwincwadi endumisa ubana lixesha lokuba uThixo enze kuba umthetho wakhe waphulwa. Ngamanye amazwi ekwaphulweni komthetho kaThixo lixesha lokuba uThixo enze into. Kuba sisikelele. Uthi ku-23 sizoyeka. Yahlukanani ke nazo ezo zithixo zasemzini ninazo. Andithi ke ngoku bagqibile bakhethile bona bazakhonza uNdikhoyo. Ngoku akasabakhethisi. Bakhethile kaloku anti uqhubeke ecacisa ukuthi uThixo wenza kanjani. Ngoku baqhubeke bethi bakhonza uNdikhoyo. Baqhubeka bethi sithi zilahleni. Ngoku akasathi zilahleni ziyenzeni. Anizukhonza uThixo lezi zinto ndinixelela uba nguThixo njani. Yahlukanani ke nazo ezo zithixo zasemzini ninazo watsho uYoshua. Nize ke nizinikele ngomxhelo wonke kuNdikhoyo uThixo kaIsrayeli. Bathi abantu kuYoshua thina sokhonza uNdikhoyo uThixo wethu siphulaphule ilizwi lakhe. Uyabona uba bathi sizazilahla. Yho waqhuba uIsrayeli. Ingasisikele. Wathi banabo kanje oko abade baye. Sentsho ba nathi ke masiyazi ke hlobo senkosi. Uzawuthi ukhomba umzalwane, ukhomba abazalwane, bazalwane make sitshintsheni siyeni akayi kuluyithethana. Hayi make sizileni bazalwane. Sizileni ke sithandazeni. uThixo asincede. Ewe masizileni sithandazeni kodwa khawuguquke. Ukuzila kuyoguquko, ukuzila. Ukuzila akuyoguquko. Intoni ukuzila? Yebo. Ngoba ngoku sawuqhubeka sithandaza. Sithandaze kuba yeke into wena ongagqibiyo uba ufanele ubuyeke. Ilizwi lalo bazalwane sifundele basazi. Ngokuba sisazi senze njengoba libiza. Yebo. Inguquko ifuna uba uyayazi nale nto awumelanga uyenze. Ndiyayazi. Amelanga ndiyenze. Ndiyatshintsha ndizophinda ndiyenze. Uguquka ngokuthi ndizophinda ndiyenze. But ukungatsho ukuthi usazimisela uqhubeka uyenze. Ingasisikele. Ile nto sibizwa kuyo ke. Abanye ke abantu badla ngoyiphazamisa into yenguquko kulanto ba athe emveni oba enze kakubi ave laa nto ukuzisola. Hayi ukuzisola ke hayi koguquka. Hayi ndiye ndazisola emveni oba ndiyenzile laa nto ndazibona uba ndi-wrong. Wathini ke? Ngoba bekuye kwahlala uba ngocela uxolo kulaa mntu ubumosha uyini? Hayi. Kanti ndizuphinda ngoba ndizibonile uba ndi-wrong. Awukabuzi uba uzawuphinda okanye hayi. Kuthiwa uguqukile na? Uyicelela uxolo phaa. Into ebeyifuna kuyenzile kucela uxolo. Indawo enzeka uzohlala nje umzuzwana uphinde emveni kwethuba wenze the same thing. Ngoba awenzi ngendlela befana uba wenza ngalo. Kanti uba ubuke wavuma kwakuthobeka wasusa lempakamo nayo ikuvalele uba ungakwazi uyocela uxolo emntwini ususe yona. Yiyo ebiza kunceda loo thobeka uba ube ngulo mntu kufuneka unguye. Mamelani bazalwane. Andikhathali noba ubani uyithethelela ngelithini. Ukuba kwakubekeka kuwo uba ngocela uxolo kusibanibani lo kumoshileyo awuyi. Eyona nto ingakuyisiyo phaa kusibanibani noba uthi into na wena kukuphakama. Ayikho ke.
uphakeme kangangoba awunawukwazi uyocela uxolo emntwini wena. Funeka kube ngomnye umuntu ozacela uxolo kuwe, wena unokwenza loo nto. Unespecs. Uyocela uxolo emntwini ongenaspecs, ebengibhala. Into lekubangela loo nto ayizo specs, iphakama, uphakeme. Funeke ke ngokuba yihla, ngoba yintobeko uThixo ayifunayo kuthi. Yebona? Cha. Kafumanisa bana lo muntu umphakamele ungawucela uxolo yena kanangqina enhliziyweni yakhe sewakuxolela ngokwawugqiba umona. Xa kulungiswana nawe. Inkosi sikele. So ke ngoku bazalwane make sibene ngabazalwane ithi iBhayibhile kuncedekayize ukuthi kuzayisusa inhliziyo yelitye kuthi. Asifakele inhliziyo yenyama ehlabekayo lelizwi lakhe. Make sizifundise ba sibe ngabazalwane abahlabekayo lelizwi kaThixo. Angathi uThixo ethetha nathi bengathi akathethanga. Angathi uThixo ethethile nawe bengathi kangathethi nawe. Xa uThixo ethethile kuwe bonisa uba uvile. Ngokuthi wenze lento ayitshoyo. Inkosi sikele. uThixo usephulweni lokunceda thina. Bazalwane ngisho noba singenza izwi nezwi uThixo alitshoyo asizomlungisa nganto ngalonto uThixo. Asizomenza ngcono kunobe njalo ngoku. Inkosi sikele. Cha lo nto izonceda abani? Thina. Inkosi sikele. Mamelani ke masitsibe verse 27. Bathetha kusehliwe. Wathi ebantwini bonke, niyabona eli litye loba lelobungqina kuba liwevile onke amazwi undikhoyo awabhekise kuthi. Lilo ke eloba lingqina xa nimkhanyela. Verse 27 yeka uThixo wenu. Uyabona uba udanqinise namatye uJoshua. Ubana eli litye liwavile amazwi endiwathethileyo kuni. Zonke into ndizibekileyo kuni izithethe noba ningaphinda ke ungena imini nizama uvukela nisithi zangena ivendo zangenazinto ezindonga zingamangqina. Uba sivile inkosi sikele kuthethiwe ngezindawo. Apho ndikhoyo ke hlobo senkosi into yobana make kuye kuba yimigudu kuthetha nathi. Niyayazi into okokubana xa sinoke inhliziyo zethu sisimisela ubana sikwamkele ukutsho kukaThixo. Nditsho noba ngumprofeti phakathi kwethu akazibana ngxaki. Ngoba uhlele yazi noba ufumana isiprofeti ukuthi makasithethe kuthi uhlele ezawufikela ebantwini abahlabekayo lelizwi kaThixo abangazusuke babuze lento ayitshoyo. Inkosi sikele. Ake sivumelaneni nokutsho kukaThixo. Sibe ngabantu mamela ithi into isanduthethwa ngumuntu futhi apha ithi ilizwi likaThixo lingumgaqo siseko wethu futhi siyakonwabela ukulenza. Uba kaloku njengoba sisho uDlamini ngenyimini ba uba kaloku sitsho njalo yazi uDlamini udathi make sike udlala ubucawe futhi xa ithetha loo nto ngalomini. Uba sithi thina ilizwi likaThixo basitsho lingumgaqo siseko wethu futhi siyakonwabela ukulenza. Inini libanga lokhu kuphuma abantu abahamba ngalo kuthi. Yey uba sithethe into esiyivayo abazalwane sithi nisithethayo ilizwi likaThixo lingumgaqo siseko wethu futhi nokulenza siyakonwabela. Kodwa kuphuma abantu abaliphikisayo. Azothi ke ngokuhle singadlaleni bucawe. Ngoba awumacawe ayovuma uba uYesu inkosi ngumsindisi. Nyani wafela isono sehlabathi. Xa kuthiwa mamkeleni ke lo Yesu nivumayo uba wafela isono sehlabathi. Nithini nobomi obungaphakade ngezibhalo ezingqina ngaye. Mamkeleni ke lo Yesu. Hayi khawume. Sabe siyiseshe lona. Thina basibhaptiziwe right. Basibhalisile encwadini ecaweni hayi wathi umfundisi sindiswe thina konqaki. Uyayiva? Ithi iBhayibhile masiphengulule isibhalo kutsho Yesu kuba nithi nobomi obungaphakade ezibhalweni.
zona izibhalo zinqina ngami nina nifuna ukuza kum ukuze nibe nobomi nithi ninabo ngazo. Bathi abantu banobomi obungaphakathi ezibhalweni. Ezibhalo bathi banobomi obungaphakathi ngazo zinqina ngoYesu. Uba nguye ubomi. Abafuni ke ngokuya kuYesu ukuze babe nobubomi bathi banabo ngazo. Thina sithi ilizwi kaThixo lingumgaqo-siseko wethu. Siyakonwabela ukulenza. Xa kufuneka silenzile, asilenzi. Akuzuthi kaloku ngaba sithethe sisilogeni sisuke ke ngokuphuma abantu abalenzayo. Ngaba kaloku ithetha ukuthi uba ungalala uqamele ngeBhayibhile uzavuka lapha enhloko. Kanti nokungalala ngayo kanye uqamele ngayo izophinda uvuke ishiyeka phansi. Ingasisikele ingekho apha enhloko but ukuyithatha kwakho ke uvumelane nayo uphinde njengobisenza kulapho ke uzawuphuma nomuntu ufana neBhayibhile. Ingasisikele. Kwade kuye ekugqibeleni amaSirayeli akukho point apho athi yazi inyani nobana siyavumelana noJoshua nawe siza kulahla ezizithixo. Xa bathetha nalento ayithethayo naye nathi samkhonza uThixo. Lo nyaka uzayo, lo nyaka um-23 azoba andisibanje. Uva abantu abathi abazibanje. Akayi kweli lokubana akayi kule Kukhonzwayo. Into eza kwenza ungabinji ku-2023 kukutshintsha isimo esi uqhuba naso. Inkosi isikelele. And ke ukuba umuntu ungena ku-2023 ngenhliziyo engaguqukiyo, ngenhliziyo elilitye, uzawuzinyela ku-2023. Decide ngoku uba ukhetha u-2023 abe njani apha kuwe. Uzawuthamba ngokutshintsha inhliziyo yakho ithambele ilizwi kaThixo ngoba sawudinga uncedwa yini ekwasisikelele. Kodwa uba uvumelane nokutsho kukaThixo akuzibhalula. Uthethile uJoshua ukuba uThixo sehambe kakuhle kangaka eniphethe kakuhle kangaka wazi izinto ezinkulu kangaka kodwa uzawujika nenzela ububi uba anihambe ngale ndlela abiza ngayo ngoba ungumgwebi onobulungisa akamenzi msulwa onendaba. Inkosi.